Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք այսօր։ Լա՞ւ էք։ Այո։ Ուրեմն անցեալ անգամ խօսեցանք nervous system-ին մասին։ Այսինքն, մեր ջղային դրութիւնը ինչ կը զգայ որ ամէն մէկ վայրկեան, մենք այդ վիճակին մէջ կ'ապրինք եւ ատիկա մեզի կու գայ։ Գիտեմ որ շատ պէտք է բացատրութիւն տամ։ Ուրեմն, ըսենք թէ ես հիմա նստած եմ ձեզի հետ կը խօսիմ, որ իմ գաղափարս իմ մասիս ինչ է, գիտակցաբար եւ անգիտակցաբար, բայց մասնաւորաբար անգիտակցաբար է։ Եթէ իմ միտքիս մէջը ես, ինչ գիտեմ, առողջ մէկն եմ, ուրեմն իմ կեանքս ինծի պիտի ցուցնէ, որ ես առողջ եմ, ոչ մէկ առողջապահական պրոբլեմ չունիմ։ Okay, բայց ես, ըսենք թէ, աստեղս փշտիկ մը ելեր է, օրինակ, եւ իմ միտքս սկսաւ աշխատիլ, որ ամա ես հիւանդ եմ, ես հիւանդ եմ, ես հիւանդ եմ, ինքնաբերաբար ամէն հիւանդութիւնները վրաս պիտի գան։ Ասոր վրայ համաձայն ենք, աս գաղափարին, դուք ի՞նչ կը զգաք կոր, գիտակցաբար կամ անգիտակցաբար, թերեւս դուք գիտակցաբար առողջ կը զգաք կոր, բայց անգիտակցաբար ձեր մանկութեան, օրինակի համար, մէկը ձեզի համար ըսեր է, ամա աս աղջիկը հիւանդոտ է, եւ ատի քու ենթագիտակցութեանդ մէջ մտած է, դուն անգիտակցաբար այդ գաղափարը կը դարձնես քու ուղեղիդ մէջ տարիներու ընթացքին, եւ ատիկա պատճառ եղած է, որ դուն հիմա հիւանդ ըլլաս, եւ լուր չունիս ատոր մասին։ Okay։ Ուրեմն անիկա ինչպէ՞ս պէտք է փոխենք։ Պէտք է դուք արթուն ըլլաք, որ անանկ բան մը եղած է, օրինակ, ձեր մանկութեան, միտքով ետ այդ օրը երթաք եւ այդ սենարիոն փոխէք։ Ըսենք թէ այդ անձը ըսաւ ձեր մասին, որ հիւանդոտ է, դուք ըսէք, չէ, ես առողջ եմ։ Դուն, օրինակ, մեծ անձդ, քու պզտիկ անձիդ կ'ըսէ, որ մտիկ մի՛ ըներ այդ անձին, դուն առողջ ես։ Ասիկա մէկ օրինակ, մէկ տարբերակ։ Երկրորդ տարբերակը, ըսենք թէ ես հիմա հիւանդ եմ, թերեւս մէկը մանկութեանս այդ բանը չէ եղած, աս սենարիոն չէ, ուրիշ սենարիո մը կ'ըսեմ որ։ Անցեալ անգամ չեմ գիտեր, խօսեցանք, չխօսեցանք, այլեւս կը մոռնամ որ։ Ուրեմն, եթէ մէկը, գէշ մէկը, ինծի համար վատ առողջութիւն ցանկաց, կրնայ այդ ցանկացածը ինծի ազդել։ Ե՞րբ պիտի չազդէ ինծի, երբ որ ես իմ շուրջս միշտ ապահովեմ ինքզինքս ճերմակ լոյսով կամ ոսկեգոյն լոյսով։ Հիմա, գիտցէք որ ամէն մարդ չի գիտեր ասոր մասին, ինչ կը խօսիս որ, այս ամէն մարդ ուրիշին գէշ զգացումներէն պիտի ազդուի։ Ասոր երկրորդ ձեւը կայ, երբ որ մարդիկ չեն գիտեր իրենք իրենց շուրջը այդ bubble-ը երեւակայել, ըսինք անցեալ անգամ, որ մամաներն են, որ կ'աղօթեն մեզի համար։ Կը յիշէ՞ք որ խօսեցանք ասանկ բան մը, կամ ես կը կարծեմ որ խօսեցանք։ Այո, այո։ Խօսեցանք։ Ուրեմն, երբ որ մաման մը կամ որեւէ մէկը քեզի համար կ'աղօթէ, լաւ մաղթանքներ կու տայ, Աստուծոյ ձեռքը վրայդ պակաս չըլլայ, չգիտնամ, Աստուած պահապան, ասանկ ասանկ բառեր, ինքնաբերաբար այդ անձը պաշտպանուած կ'ըլլայ։ Okay, եւ մէկը երբ որ ջղայնանայ եւ քեզի նախատէ, անիծէ, ատոնք քեզի չեն գար։ Ուրեմն կամ դուն քեզի փրկես, ապահովես, կամ քու մեծերդ, մամադ, մեծ մամադ, ով են, քեզի պիտի ապահովեն։ Okay, ուրեմն երկու տարբերակները կան եւ ըսինք կրնայ ըլլալ քու դժբախտութեանդ պատճառը դուն ըլլաս, որ ենթագիտակցութեանդ մէջ բան մը կայ, հինէն մնացած է, կամ ալ կրնայ դիմացէն մէկը քեզի գէշ մաղթանքներ ըրած է։ Հիմա, ենթագիտակցութեան մէջի պրոբլեմը ձերբազատուելու ուրիշ ձեւ մը, նորէն խօսեցանք անցեալ անգամ, ըսինք EFT tapping-ը, կը յիշէ՞ք որ։ Ասկէ առաջ խօսած ենք։ Օրինակ, կ'ըսես՝ ես առողջ եմ։ Okay, ասանկ կը տպնան կոր եւ YouTube-ին վրայ միլիոն հատ վիդեօ կայ ասոր մասին։ Ուրեմն աս EFT tapping-ը իմ կարծիքովս, ուրեմն փաստած եմ, որ կ'ազդէ, okay։ Ինչու համար կ'ազդէ։ Կը յիշէք, որ ըսինք, որ մեր մորթին տակը, ինչ էր անունը, պլազմա, պլազմա կ'ըսէինք կոր։ Ֆաշա։ Ֆաշա, այո, ֆաշան, որ կապուած է պլազմային։ Ուրեմն ֆաշան կայ։ Ուրեմն ամէն զգացումները, միտքերը, ամէն ֆաշային մէջ ամբարուած են։ Երբ որ ասանկ կ'ընէք կոր, release կ'ըլլայ կոր։ Okay, ըսենք թէ ես առողջ եմ, ես ուրախ եմ։ Պայման օրէնքներ չի կայ, այսինքն, դուք ձեզի պարզ մասաժներ ըրէք, դպէք, ասանկ զարկէք, okay, ինքնաբերաբար release կ'ըլլայ կոր։ Okay, իսկ vagus nerve-ին մասին ի՞նչ է։ Ուրեմն ուրիշ ձեւ մը, ուրեմն մէկ հատ ձեւը ըսինք միտքովդ մանկութեան մէջ կ'երթաս, երկրորդ ձեւը EFT tapping, երրորդ ձեւը, երբ որ դուք խորունկ շունչ կ'առնէք կոր, okay, ձեր parasympathetic system-ը կ'աշխատի կոր եւ vagus nerve-ը կ'աշխատի կոր, ասիկա ձեզի հանդարտեցնելու կարողութիւն ունի եւ այդ հանդարտութիւնը, հանդարտ վիճակը կարող է, որ ձեր նոր գաղափարները դրոշմուին ձեր ենթագիտակցութեան մէջ։ Այսինքն, դուք իրարանցած վիճակի մէջ, երբ որ բան մը կ'ըսէք դուք ձեզի, ես առողջ եմ, ես ուրախ եմ, ես ասանկ, ասանկ, չես հաւատար, չի քալեր վրադ, չես ընդունիր։ Բայց երբ որ դուն շատ հանդարտ վիճակի մէջ ես, աչքերդ գոցած ես, breathing կ'ընես, կամ պայման չէ աչքերդ նոյնիսկ գոցես, բնութեան մէջ ես, relaxed ես, այդ վայրկեան դուն քեզի բան մը կը համոզես կոր, դիւրութեամբ կը համոզուիս։ Ուրեմն երեք կէտ եղան, որ ինչպէս մէկը իր նախապաշարումները կրնայ փոխել եւ շտկել։ Okay։ Sorry, հարցում ունիմ, Անի։ Հրամէ։ Vagus nerve-ը ո՞ւր կ'ըլլայ, ուր որ search ընեմ։ Մարմինի մէջն է։ Չեմ, ճիշդ չեմ յիշեր կոր անկեղծօրէն։ Կրնանք նայել, բայց կարեւոր բան մը չէ, դուն միայն պիտի գիտնաս, որ ինչու համար ատիկա, նայ, աս, չգիտնամ, աս կողմերն են կամ, այո։ Այո, Անի, Վիզին կողմերը, այո։ Երկարող մասը։ Այո, կարեւոր չէ, կարեւորը գիտնաս, որ երբ որ դուն երկար եւ խորունկ շունչ առնես, ինքնաբերաբար արդէն parasympathetic system-դ աշխատցուցած կ'ըլլաս եւ հանդարտութիւնը։ Ամէն ինչին հետ կապուած է, աղիքները չէ, արեան գերճնշումը, աղիքները, ամէն, ամէն, ամէն ինչ։ Եան ամէն մարմինը երկու սիստեմով կը քալէ։ Կամ սիմպաթեթիկն է, որ դուն ողջ մնաս, պէտք է փախիս, ատ, բան, արթուն վիճակը կու տայ քեզի, կամ պարասիմպաթեթիկը պիտի աշխատի, որ հանդարտիս, քնանաս, relaxed mood-ի մէջ ըլլաս։ Okay, այսինքն աս կամ ան է։ Ուրեմն, երբ որ մէկը աս ամէն բաները այլեւս իր առօրեային մէջ կը մտնէ կոր։ Okay, արթուն է այլեւս աս բաներուն մասին։ Եւ միշտ կը խօսինք կոր, նորէն խօսինք։ Պէտք է միշտ դուք ձեր սիրտին զգացումները նայիք։ Ձեր սիրտը ինչ վիճակի մէջ է, այսինքն, օրինակ, ինծի կը պատահի, որ մի քանի օր է, կ'արթննամ կոր, նեղութիւն կայ վրաս, տխուր եմ, շատ կ'աշխատիմ, այսինքն շուտով կը փորձեմ տրամադրութիւնս փոխել, լաւ բաները կեանքիս մէջ ինքզինքիս կը յիշեցնեմ եւ իմ տրամադրութիւնս կը փոխեմ, ուղղակի կը զգամ, որ այդ սիրտէս, որ այդ գէշ զգացումները կ'ելլեն կոր, կը փոխեմ կոր լաւի, կամ եթէ լաւ չեն, wow, գոնէ բնական, նորմալ բան մը, ոչ գէշ։ Որովհետեւ ատ գէշը կը զգաս, ասանկ ատենէ սիրտդ ասանկ ճմլուած է։ Okay, ատիկա շատ-շատ գէշ վիճակ մըն է, այսինքն դուն շատ նեգատիվ state-ի մէջ ես։ Հա՞, ըսենք թէ հեռու ասկէ մէկը մեռած ըլլայ, օրինակ, ի՞նչ կը զգաս, կը զգաս որ ասանկ սիրտդ տեսակ մըն է, տխուր ես, սիրտ չունես խնդալու, խօսելու, okay, ատ state-ը հիւանդութիւն բերող state-ն է։ Երբ որ մարդիկ հիւանդ կ'ըլլան, կրնայ ըլլալ իրենք իրենց կեանքի մէջ ատ վիճակը առանց զգալու շատ ապրած են, ատոր համար հիւանդութիւն կու գայ վրան։ Ճիշդ այդ պատճառաւ դուք ամէն վայրկեան որ արթուն էք, ողջ էք, դուք ձեզի միշտ check պիտի ընէք։ Ի՞նչ կը զգամ որ հիմա։ Նորմալ, okay, նորմալ։ Ուրախ, շատ լաւ։ Ատոր համար, գիտէք, laughing yoga-ն կայ, laughing yoga, ինքը անունը յոգա է, բայց յոգայի հետ կապ չունի։ Խումբ մը մարդիկ կը հաւաքուին եւ կը սկսի մէկը հա, հա, հա ընել, արուեստականօրէն, այսինքն, եւ միւսները կը հետեւին։ Ուրեմն ինքնաբերաբար միւսներն ալ կը սկսին խնդալու, եւ երբ որ խնդաս, նոյնիսկ առանց պատճառի, ինքնաբերաբար քու տրամադրութիւնդ կը բարձրանայ, frequency-ներդ կը բարձրանան, նոյնիսկ եթէ չխնդաք, միայն ժպտալը ինքնաբերաբար արդէն ամէն ինչ կը փոխէ մէջդ, frequency-դ կը բարձրացնէ։ Ուրեմն, երբ որ դուք կը վարժուիք որ ձեր frequency-ն բարձրացնելու, okay, այլեւս չէք կրնար հանդուրժել ցած frequency-ով մարդոց ներկայութիւնը շալկելու։ Okay, ուղղակի կը զգաք նեղութիւն, կը զգաք որ ձեր ժամանակը ուղղակի պարապի կ'երթայ կոր, ի՞նչ կ'ընէք կոր հոն։ Ըսենք թէ դրացի մը ունիք որ բամբասանք շատ կը սիրէ։ Եւ դուք հիմա աս դասախօսութիւններուն ներկայ էք։ Եւ հանկարծ օր մը սուրճ պիտի խմէք իրեն հետ։ Կը տեսնէք որ ասի կը սկսի կոր ասոր բամբասել, ատոր բամբասել, ատոր բամբասել։ Okay, մէկ կը շտկես, երկու կը շտկես, յետոյ կ'ըսես որ վերջացաւ այլեւս։ Աս անձը ինծի յարմար չէ։ Ես հետը գործ չունիմ ընելու, ընելիք։ Եւ պէտք է խզէք ձեր յարաբերութիւնը ատ անձին հետ, ոչ թէ նեղուիք, այսինքն, պարզապէս ձեր յարգի ժամանակը հետը պարապի չտանիք։ Հա, պարապի ժամանակ կ'անցնի կոր։ Հիմա երբ որ այդ անձը ազգական է, ստիպուած ժամանակ պիտի անցնէք հետը, okay, ատի հասկնալի է, բայց երբ որ բարեկամուհի է, դրացի է, աւելի լաւ է խզէք այդ յարաբերութիւնը եւ անցնիք աւելի կարեւոր յարաբերութիւններու մէջ։ Okay, ուրեմն, ետ գալով մեր նիւթին, ուրեմն ձեր frequency-ն դուք միշտ բարձր կը պահէք կոր, ինքնաբերաբար ինչի պէտք պիտի զգաք ամէն օր, ով կրնայ բան մը գուշակել, եանի ի՞նչ կը կարծէք, երբ որ, օրինակ, երբ որ կը զգաս որ քու frequency-դ բարձրացաւ, ինչի պէտք պիտի զգաս ամէն օր։ Պէտք պիտի զգաս Աստուծոյ հետ consciously այդ կապը ստեղծելու, որ մենք ամէն անգամ կը խօսինք, meditation-ն է։ Meditation-ը մի երեւակայէք որ ասանկ մէկը ծալլապատիկ նստեր է, ձեռքերը ասանկ ըրեր է եւ meditation կ'ընէ կոր, կրնաս դուն աթոռիդ վրայ նստիլ, նստած, օրինակ, առտու սուրճ խմած ատենդ, մէկ վայրկեան աչքերդ գոցել եւ երեւակայես որ Աստուծոյ հետ հաղորդակցութեան մէջ ես եւ, ինչ գիտնամ, Աստուած քեզի իր բարիքներէն կու տայ կոր, կապ մը կը ստեղծես հետը, այսինքն հոգեպէս կը զգաս որ հետը կապուած ես, կամ ուրիշ մէկը կրնայ ըլլալ Մարիամ Աստուածածինին հետ կը զգայ այդ կապը, ուրիշ մէկը Յիսուսի հետ, այսինքն այդ կապը կը ստեղծէք ձեզմէ աւելի բարձր էակներու հետ եւ կը զգաք որ ինչպէս կը լիցքաւորուիք կոր, ինչպէս, այսինքն ձեր այդ positive energy-ները աւելի positive կ'ըլլան կոր։ Մէկ հատ հարցում, ըսէ, հարցում չէ։ Հրամէ։ Բան մը որ զգացի, մէկ շաբաթ է, հիմա աս նիւթը որ կը խօսինք կոր, որովհետեւ ես bond-ս Մարիամ Աստուածածինին հետ շատ-շատ զօրաւոր է։ Այո։ Ըսի խեղճ մարդու մեղքը ինչ է Յիսուսի հետ։ Պէտք է Յիսուսին հետ ալ քիչ մը լաւ ըլլամ, գիտցար։ Ճիշդ նոյն բանը, այսինքն ինչ որ կը մտածեմ, արդէն դուն կ'ըսես։ Գիտես ինչ անցաւ միտքէս հիմա, երբ որ ատիկա ըսիր։ Միտքէս անցաւ, որ ուրեմն քու հիմա քու frequency-դ Մարիամ Աստուածածնի frequency-ին հետ համերաշխ է։ Ֆիզիկի մէջը interférence կ'ըսեն։ Ուրիշ օրեր պիտի գայ, որ դուն պիտի փոխուիս, այն ժամանակ Յիսուսի հետ աւելի համերաշխ պիտի ըլլաս։ Հիմա ձեզի հետ, ձեզի անկապ օրինակ մը տամ, ուրեմն գիտեմ մէկը, որ քիչ մը ջղային խանգարում ունեցաւ։ Ուրեմն աս անձն ալ ուրիշ բարեկամ մը ունի, որ դեռ նորմալ է, եւ այն համար կը զարմանայ, որ ինչպէս ատոր հետը ինքը կը համաձայնի կոր։ Ես ալ սկսայ մտածել, ինչպէս, այսինքն, աս անձը մեզի հետ չի համաձայնիր, որ մենք որ նորմալ ենք, ատիկա որ խենթի վրայ է, հետը կը համաձայնի կոր, եւ ատ եզրակացութեան եկայ, որ ինքն ալ նոյն խենթի frequency-ն ունի։ Պարզապէս դեռ յստակ չէ, մէջտեղ չէ ելած։ Կրցա՞ր հասկցնել, եանի երկու խենթ իրար հետ կը համաձայնին կոր։ Okay։ Դուն ալ, երբ որ հիմա Մարիամ Աստուածածնին հետ կապ ունիս, ատ կապը կը զգաս կոր, նոյն level-ին, անշուշտ level, այսինքն ոչ թէ մենք իրեն հաւասար ենք, բայց նոյն frequency-ներուն հետ կը քալես կոր, ատոր հետ կապ ունիս։ Okay։ Ուրիշ օր մը Յիսուսի հետ կ'ունենաս, ուրիշ օր մը Աստուծոյ հետ կ'ունենաս։ By the way, հիմա որ կը դիտեմ կոր YouTube-էն, օրինակի համար Էթիոպիայի մէջ որ Յիսուս Էթիոպիա գացած է, ատոնք ամէնը կը դիտեմ կոր, բայց չեմ ղրկեր կոր ձեզի։ Կրնայ ըլլալ you're not interested, գիտցաք, բայց շատ բաներ կը լսեմ կոր, չէ, Յիսուսի մասին մօտ եմ, բան եմ, բայց եթէ բան մը պիտի ուզեմ, Մարիամ Աստուածածինէն կ'ուզեմ։ Մի մտահոգուիր, մի մտածեր ասոր մասին, օրը կու գայ, ամէն ինչ կը փոխուի։ It's a phase։ Okay, ժամանակաշրջան մըն է, կը փոխուի։ Նորմալ է, այսինքն։ Ուրեմն, ինչ կը խօսենք, ուրեմն frequency-ները բարձր պիտի պահէք եւ կը զգաք պէտքը ամէն օր Աստուծոյ հետ կապ ունենալու, կամ Մարիամ Աստուածածինը, ինչ որ ընէ։ Եւ այդ կապը ի՞նչն է որ պիտի դիւրացնէ՝ բնութեան մէջ երբ որ ըլլաք։ Okay, այսինքն, երբ որ հողին վրայ կը քալէք, թռչունները կը տեսնէք, ծառին մը քով էք, կանաչ գոյնին մօտ էք, կենդանիներու հետ էք, ինչ կենդանի որ ըլլայ, ինքնաբերաբար այդ ամէնը մեզմէ աւելի spiritual են։ Ի՞նչ իմաստով։ Մենք կը կարծենք, որ wow, մենք մարդ ենք, եանի Աստուած մեզի շինեց, յետոյ կաղապարը կտրեց, ինչպէս արաբերէն կ'ըսեն որ, բայց անդին չենք գիտեր, որ կենդանիները թերեւս շատ դիւրութեամբ Աստուծոյ հետ ամէն վայրկեան կապի մէջ են, բայց մենք չենք գիտեր ատոր մասին։ Կրնայ ըլլալ բոյսերը, ծառերը արդէն ամէն վայրկեան հարմոնիի մէջ են Աստուծոյ հետ, բայց մենք չենք գիտեր ատոր մասին։ Գիտցաք ինչպէս, մենք մեծ տգիտութիւն ունենք։ Բայց երբ որ օր մը արթննանք, ըսենք թէ, չգիտնամ, սրբանանք, այդ վայրկեան պիտի զգանք, որ wow, ամէն ինչ աշխարհի վրայ, մեզմէ զատ, ամէն գաղտնիքները գիտեն, մենք ենք, որ ծնած ենք եւ մոռցած ենք ամէն ինչ, չենք գիտեր բան մը, վրան ալ մենք մեզի կը գերադասենք, որ կենդանիներէն, բոյսերէն, բան մը կը կարծենք, որ մենք մեզի, մինչ այդ իրենք մեզմէ աւելի գիտեն։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Հիմա անշուշտ ինչպէս մարդոց մէջը կան, որ շատ գիտեն, կայ, որ կենդանի են, եանի շատ քիչիկ բարձր են, այսինքն, սխալ մի հասկնաք։ Այսինքն, բան մը չեն գիտեր։ Կենդանիներուն մէջն ալ պիտի ըլլայ, որ շատ խելացիներ եւ թերեւս շատ նորեկներ, նոյնպէս բոյսերուն մէջն ալ անանկ պիտի ըլլայ։ Օրինակ, կրնաք երեւակայել, որ, չգիտնամ, պարզ խոտ մը եւ անդին բալլոթի ծառ մը նոյնչափ արթնութիւն ունենան։ Ոչ, մէկ հատը 150 տարեկան է, միւսը 5 ամսուայ է, օրինակ։ Կրցաք հասկնալ։ Ուրեմն իրենց մէջն ալ կրնայ level-ներ ըլլալ, մենք չենք գիտեր։ Նոյնն ալ կենդանիներուն մէջ, օրինակ, կենդանիներ կայ, որ աչքերուդ մէջ կը նային, ինչեր կ'ըսեն քեզի աչքերով, նայուածքով։ Անդին ուրիշ կենդանիներ կայ, որ կը զգաս, որ շատ happy են, շատ ուրախ են, պէպէքի պէս են, այսինքն մէջը այդ խելացութիւնը, արթնութիւնը չի կայ։ Okay։ Ատոր համար բան մը մի անտեսէք, ոչ մէկ կենդանի, ոչ մէկ անասուն, բոյս, ամէն մէկը Աստուծոյ համար արժէք ունի։ Օրինակ, մենք մարդիկ կ'ըսեն, որ «Է, ի՞նչ է աս կենդանիին տարտը մը առեր ես, անդին մարդ կը մեռնի կոր»։ Թերեւս այդ կենդանիին հոգիին արժէքը նոյն չափ է մեզի, մեր հոգիին արժէքին չափ։ Ինչո՞ւ համար մենք աւելի բարձր ենք։ Գիտցա՞ր ինչ, այսինքն, վստահ իրենք ալ իրենց կարեւորութիւնը ունին, ըսել չէ, որ կենդանի են ըսելով պէտք է անտեսուին, չարչարուին, ինչ են, ատի ուրիշ նիւթ է։ Ուրեմն, հասկցաք նպատակս, որ ամէն օր մենք պէտք է մեր կապը շինենք կամ երեւակայենք կամ ամէն օր կապ պէտք է ունենանք Աստուծոյ հետ եւ երեւակայեցէք սուրբ մը։ Ինչչափ ամէն վայրկեան կապի մէջ է Աստուծոյ հետ, կը զգաք, որ ինքը աշխարհի հետ, աշխարհի վրայ է, բայց իր մեծամասնութիւն ժամանակը իր կապը Աստուծոյ հետ է։ Հետը կը զգայ կոր, հետը կ'ապրի կոր, օրինակ, Նարեկացիին աղօթագիրքը, երբ որ կարդաք, այդ կապը հոն կը զգաք։ Ամէնը, ըսէ, ամէն սուրբերը, երբ որ կարդաք, կը զգաք, որ իրենք ինչպէս կը մտածեն, որ մեզի պէս չեն մտածեր։ Մենք, ըսենք թէ, ասենք, մարդու պէս կը մտածենք, իրենք դէպի Աստուած կը մտածեն, ուրիշ է իրենց հասկացողութիւնը, զգացումը, Աստուծոյ հետ որ կը խօսին, որ կը զգան, որ ինքը ինչչափ բարձր է, մեծ է, մենք ուր ենք, ինքը ուր է, կարդաք մը արդէն կը գիտնաք ինչ կ'ըսենք որ։ Հիմա, անցեալ անգամ խօսեցանք ասոր մասին, որ մեզի չըսուիր, բայց թերեւս կամ շատ հաւանաբար մենք մեր շնչառութեամբ կրնանք մեր ուզած վիճակը ունենալ, ապրիլ։ Օրինակ, եթէ առողջութիւն կը փափաքիմ, որ, օրինակ, դուն քեզի կ'ըսես, որ ես հիմա օդին մէջ եմ, որ միեւնոյն ժամանակ պլազման է, որ միեւնոյն ժամանակ Սուրբ Հոգին է, ես կ'առնեմ, որ ըսենք թէ առողջութեան բջիջները, օրինակ, եւ իմ ծունկիս ցաւը կ'առողջացնեմ որ։ Okay։ Ասոնք ամէնը մտային մարզանքներ են, որ մենք չենք գիտեր, որ աս կարողութիւնները ունինք եւ պիտի ոչ ալ կը հաւատանք։ Բայց փորձելէն, փորձելէն եւ դիմացը արդիւնք տեսնելէն պիտի սկսիք հաւատք ունենալ դուք ձեր վրայ։ Okay, մենք շատ, շատ, շատ ուժեղ ենք, շատ զօրաւոր ենք, բայց մեզի այնպէս մը համոզած են դարերու ընթացքին, որ մենք ոչինչ ենք։ Չէ՞, անցեալ անգամ կ'ըսէի որ, որ եթէ մէկը ուզէ դիմացինին վնաս հասցնել, մէկ հատ պարզապէս դուն իրեն հայհոյէ կամ անիծէ, ինքնաբերաբար իրեն վնասած կ'ըլլաս։ Անշուշտ դուն քեզի ալ վնասած կ'ըլլաս, նեգատիվ բաները քեզի ալ պիտի գան։ Բայց կրնաս դիմացինին վնասել։ Ուրեմն, բայց մեզի չեն ըսեր անանկ։ Չեն ըսեր, որ որչափ մենք կարողութիւն ունենք, եւ ոչ ալ հակառակը, ոչ ալ կ'ըսեն մեզի, որչափ կարողութիւն ունենք, որ մենք մեզի համար լաւ բաներ ընենք, լաւ բաներ ցանկանք։ Okay, ատա չեն ըսեր։ Պարզապէս մենք ծներ ենք, ասանք, խամաճիկի պէս, աս աշխարհի վրայ, կ'ապրինք կոր, հովը ուր որ կ'ուզէ մեզի կը տանի կոր, okay, կամ politician-ները ուր որ ուզեն մեզի կը տանին կոր, որտեւ անանկ մեր ուղեղին մէջը մեզի տպաւորած են, որ մենք ծներ ենք, կարծես թէ, ինչ կ'ըսեն, անկապ, Աստուծմէ անկապ, եանի Աստուած կարծես թէ մեզի նետեր է աս աշխարհի վրայ, եւ իրենք մեզի ուզածնուն պէս կը խաղցնեն։ Մինչ այդ, եթէ ըսէին, որ մենք Աստուծմէ մասնիկ մըն ենք, մենք Աստուծոյ շատ մօտ ենք, կարողութիւններ ունենք, ասանկ ենք, անանկ ենք, հազարաւոր տարիներու ընթացքին մարդիկը ո՞ւր հասած կ'ըլլային հիմա։ Շատ յառաջացած կ'ըլլային, չէ՞։ Բայց կը կարծեմ, որ Յիսուսէն ի վեր 2000 տարի անցեր է, եւ շատ քիչ սուրբեր ունենք։ Պէտք է ամէն մարդ սուրբ ըլլար մինչ այդ, մինչեւ հիմա, օրինակ կ'ըսեմ որ։ Okay, բայց հիմա ինչ կ'ըսենք, որ արթննալու քանակը շատ շատցաւ։ Okay, հիմա ըսենք թէ 40 տարի առաջ, եթէ, չգիտնամ, ամէն մէկ երկիրի մէջ 1 առ 100 անձ կար, որ կ'արթննային կոր, եւ ատոնք կ'ըլլային կոր փիլիսոփաներ կամ սուրբեր։ Հիմա ամէն մէկ երկիրի մէջ կը կարծեմ, որ, չգիտնամ, 5 առ 100 մը մարդիկ, չեմ գիտեր, 5 առ 100 թերեւս շատ շատ է։ Աւելի մեծ թիւով մարդիկ կայ կ'արթննան կոր, մէկ, ժամանակը հասած էր, որ մարդիկ հասուննան, երկու, social media-ն շատ կ'օգնէ կոր։ Okay, այսինքն մէկը իր մէջը քիչ մը ատ բաները ունինը, social media-էն արդէն կ'արթննայ կոր։ Okay, անցեալ տարի ըսի ձեզի, աղջկայ մը ծանօթացայ լիբանանցի։ Երբ որ հետս խօսեցաւ, ամա ըսաւ, չէի գիտեր, որ Լիբանանի մէջ ալ ասանկ մտածող մարդիկ կան, ինքը կը կարծէ կոր, որ միայն ինքն է։ Չէ, ըսի, անշուշտ կայ, ըսի, ամէն տեսակի մարդիկ կան, օրէն ի վեր, անշուշտ ամէն մէկը իրեն համեմատ, որովհետեւ ամէն մէկուն ճամբան տարբեր է։ Այսինքն մենք մեզմէ ամէն մէկը չի կրնար ինքզինքը միւսին հետ բաղդատել, նոյնիսկ հասկնալու մէջ։ Այսինքն հիմա որ կը խօսինք կոր, աս մէկ գաղափարը մեզմէ ամէն մէկը ինքն իր կարողութեան սահմաններուն մէջ պիտի հասկնայ։ Okay, տարբերութիւնը ան է, որ դուք, օրինակ, կ'ուզէք կոր աս բաները մտիկ ընել, իմ շուրջս մարդիկ կան, օրինակ, կը փորձեմ իրենց օգտակար դառնալ եւ բան մը խօսիլ, եւ մի քանի գաղափար է որ տամ, նիւթը կը գոցեն, կ'անցնին, սիրտ չունին մտիկ ընելու, իրենց չի հետաքրքրեր, որովհետեւ դեռ իրենց ժամանակը չէ եկած։ Okay, չէք կրնար դժուարաւ մէկու մը բան մը ըսել, արդէն մէկու մը բան մը պէտք չէ ըսէք։ Ինքը մինակը պիտի սորվինը, արդէն պիտի սորվի, պիտի գիտնանը, պիտի գիտնայ։ Okay, ուրեմն, եթէ դուք որոշ բաներ կայ, որ կ'ուզէք կոր գիտնալ ձեր կեանքին մէջ, պարզապէս փափաքեցէք եւ նայեցէք ինչպէս ձեզի պատասխանը կու գայ։ Ինծի հետ մի քանի անգամ եղած է անանկ եւ շատ, շատ, շատ զարմանալի։ Ասենք, ուրիշ անգամ ոչ, առանց արձանագրելու կը պատմեմ ձեզի։ Բան մը պատահած է, օրինակ, չեմ գիտեր որ, իրիկուն երազիս մէջ անոր պատասխանը եկած է։ Okay, պարզապէս փափաքեցէք, ձեզի կու գայ։ Ըսենք թէ աս նիւթերուն մասին դուք ուրիշ ինֆորմասիոններ կ'ուզէք կոր ունենալ, ատ փափաքով գնացէք եւ առտուայ դէմ ձեզի ամէն ատ ինֆորմասիոնները եկած պիտի ըլլան։ Ուրեմն, ուրիշ կէտ մը, վերջին 4 վայրկեանիս մնաց։ Դուք պէտք է ձեր կեանքին յանձնուիք, այսինքն պիտի դիմադրէք։ Անցեալ անգամ մէկը կայ կ'ըսէր կոր որ սխալ տեղ կ'աշխատի կոր, սխալ անձի հետ կ'ապրի կոր, կրցայ հասկցնել։ Ատի ամէնը սխալ է, որովհետեւ դուք ուր որ էք հիմա, ինչ որ կ'ընէք կոր, ճիշդ ատիկա պէտք է ընէիք։ Նոյնիսկ ըսենք թէ եթէ մէկը իր ամուսինին հետ անհամաձայն է, ըսել է որ անանկ պէտք է ըլլար, որպէսզի այդ հարցը լուծուէր։ Այսինքն, դուք բան մը սորվէիք, օրինակ, կամ համաձայնէիք, կրցայ հասկցնել։ Ըսենք թէ մէկը հիմա հիւանդ է, պէտք էր այդ հիւանդութիւնը ըլլայ, որ, ըսենք թէ, գիտնայ ինքը ինչպէս պիտի ձերբազատուի այդ հիւանդութենէն։ Okay, ուր որ էք նէ հիմա, ինչ որ կ'ընէք կոր, ճիշդ տեղն էք։ Ասի պէտք է ընդունիք։ Okay, եւ ինչ որ է ձեր կեանքը հիմա, ձեր նախորդ զգացումներուն արդիւնքն է։ Դուք հիմա եթէ փոխէք ձեր զգացումները եւ լաւի վերածէք, ձեր մօտիկ ապագան արդէն աւելի լաւ կ'ըլլայ։ Okay։ Եւ պէտք է վստահութիւն ունենաք Աստուծոյ վրայ, այսինքն, եթէ դուք հիմա, ասենք թէ, պրոբլեմ ունիք, ուրեմն այդ պրոբլեմէն պիտի անցնիք, որպէսզի բան մը սորվիք, պիտի ընդունիք ատիկա, շնորհակալութիւն պիտի յայտնէք, պիտի ըսէք, որ ես կը վստահիմ, որ Աստուած իմ քու, չգիտնամ, այդ պարագաներուն, որ ինծի առջեւը կը դնես կոր, եանի ինծի համար են անոնք, ես պէտք է անտեղէն սորվիմ։ Եւ պէտք է միշտ այդ հանդարտ, թոյլ վիճակը ըլլաք, released, այսինքն, պրկուածութենէն անդին։ Եւ վախ պիտի չունենաք ապագային վրայ, որովհետեւ այդ վայրկեան, որ մտահոգութիւն կ'ունենաք կոր եւ վախ կ'ունենաք կոր, արդէն ձեզի այդ պահպանող օրան քանդած կ'ըլլաք կոր։ Ըսենք թէ ձեր զաւկին վրայ կը մտահոգուիք կոր, այդ ձեր զաւկին պահպանող օրան քանդած կ'ըլլաք կոր։ Okay, ի՞նչ հարցումներ ունիք այսօրուայ մեր նիւթին մասին։ Նորութիւններ կային։ Չէ, շարունակութիւնն էր կարծես անցեալ անգամուայ։ Այո, շարունակութիւններ։ Եւ ասանկ ամրապնդում էր, չէ՞։ Ամէն ինչի մասին խօսեցանք, որ ամէն ինչ խօսած էինք ասկէ առաջ, պարզապէս հիմա ամէնը պատմութեան մը պէս իրար կապուեցան եւ սկսան գաղափարները իմաստ ունենալ։ Չէ՞, ասկէ առաջ, օրինակ, ասոր մասին խօսանք, EFT խօսեցանք, պլազմա խօսեցանք, ինչ գիտնամ, ինչ գիտնամ։ Հիմա ամէն իրար կը կապուին կոր։ Եւ որչափ խորանաք, ատչափ պիտի զգաք, որ ամէն ինչ իրար կապուած են։ Այսինքն, եթէ, Նայիրի, օրինակ, եթէ ես քու մասիդ գէշ բան մը մտածեցի, մտածեմ, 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 մի քանի շաբաթ վերջ ես հետ դուն պիտի կռուինք եւ իրարմէ պիտի նեղուինք։ Եանի ատչափ ամէն ինչ իրար կապուած է, որ իմ մէկ մտածումս կարողութիւնը ունի յարաբերութիւններ քանդելու։ Okay։ Այս չափով բաւարարուինք այսօրուայ համար, որովհետեւ կը վերջանայ կոր ժամանակը, Նայիրի։ Գրուպին վրայ կը խօսինք։ Ղդդէի մասին, գալ անգամին ղդդէի մասին, thyroid։ Այո։ Կրնամ բժշկուիլ մտածելով, ատիկա պիտի փորձեմ։ Այո, այո։ Հիմա գրուպին վրայ կը ղրկեմ ձեզի։ Okay։ Եղաւ։ Գիշեր բարի։ Okay, մերսի շատ, Անի։ Մերսի շատ, գիշեր բարի։ Bye bye. Մերսի, thank you. Bye bye. Կը տեսնուինք։